Helo, a croeso i sesiwn Comisiynydd Gymraeg. Diolch i chi gyd am ymuno. Mae yna gyfle i ni yn sesiwn yma i sôn am yr her sydd yn gwynebu ni o ran denu athrawon ac ar ôl hynny cadw athrawon os dyn ni am wireddu targed Llywodraeth Cymru o ran cyrraedd y miliwn erbyn 2050. Mae hynny o achos bod y Llywodraeth ei hunain wedi deud faint o blant sydd ei hangen o fewn addysg Gymraeg a dwyieithog, ac o achos hynny wrth gwrs y cynnydd fydd ei angen o ran nifer yr athrawon. Felly, gai ddiolch yn y lle cyntaf i'r panelwyr. Diolch i chi hefyd adre am ymuno. Mae yna nifer o bobl hefyd yn ymuno'n fyw, a gai croeso arbennig i Hayden Llywelyn, Prifwythredwr y Cyngor Gweithlu Addysg. Mae yna gyfle i chi gyd sy'n ymuno'n fyw i ddefnyddio y blwch sgwrsio ar y gwaelod, y chat, i chi wneud unrhyw sylwadau tra ydych chi'n clywed y drafodaeth, a hefyd i ofyn unrhyw gwestiynau. Os ydych chi'n gwrando ar y recordiad, mae yna gyfle hefyd i chi gysylltu efo ni, post at Comisiynydd, mwyn gwneud unrhyw sylwadau yn yr un modd. Ond gai ofyn yn y lle cyntaf i'r panelwyr y gyflwyno eu hunain cyn i ni fynd ymlaen at y sgwrs. Bore da, Ioan dwi, Prifwythredwr y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Bore da, Dilwyn ysgrifennydd cyffredinol UCAC. Bore da, Gwawr dwi, darlithydd mewn addysg yn Prifysgol Bangor ac yn gyfrifol am y Gymraeg o fewn y ddarpariaeth y cyrsia hyfforddi ym Bangor. Diolch yn fawr iawn i chi'r tri. Yn amlwg, dyn ni wedi cyhoeddi nodyn briffio bore yma sydd yn galw ar Lywodraeth Cymru i arwain ar strategaeth hyfforddi athrawon, sydd yn adlewyrchu strategaeth arall y Llywodraeth o ran Cymraeg 2050. Mae'r adroddiad yn datgan bod angen i'r Llywodraeth greu strategaeth ddeuddgar ar gyfer hyfforddi mwy o athrawon os ydyn nhw am wireddu'r freuddwyd, a bod hynny yn gwbl allweddol i strategaeth Cymraeg 2050. Ond, yn bwysicach fyth, bod angen gweithredu ar fyrder. Felly, yn y lle cyntaf, mae yna gyfle i ni sôn am maint yr her sydd yn gwynebu. Gai droi at y ti, Ioan, yn y lle cyntaf, jyst i ddeud o safbwynt y Coleg Cymraeg, be yn union ydych chi'n meddwl ydy maint yr her sydd yn cael ei osod o fewn strategaeth Cymraeg 2050 mwyn sicrhau gweithlu addysg dwyieithog i'r dyfodol? Wel, fi'n credu yn y lle cyntaf, diolch Aled am y gwahoddiad i ymuno bore yma. A hoffwn i weid hefyd mod i'n croesawu yn fawr yr adroddiad i chi wedi cyhoeddi. Mae bodolaeth y strategaeth yn ddwy hun wrth gwrs yn gam enfawr ymlaen. Ac os ydy'r strategaeth hon yn mynd i fod yn cael ei gwireddu, mae angen nid anelu tuag at freuddwyd, mae angen cynllun yn does. A fel eich chi'n dweud, dwi'n meddwl mae'r hyn sy'n bwysig ydy cynllunio tymor hir a cynllunio ar fyrder i fynd i'r afel a'r mannau hynny lle mae'r heriau yn fwyaf amlwg. A mae'n debyg mae'r cam cyntaf ydy beth ydy'r bwlch rhwng y nifer o athrawon sydd yn cael ei hyfforddi ar hyn o bryd, sydd yn cael ei cefnogi ar hyn o bryd i ddatblygu sgiliau Cymraeg, a mae yna waith ardderchog yn digwydd yn barod. Ond beth ydy'r bwlch rhwng y nifer hynny a'r nifer o athrawon sydd ei hangen mwyn diwallu gofynion y strategaeth a'r math o dargedau mae'r Llywodraeth a chithen y lladroddiad wedi cyfeirio atyn nhw. A wy'n credu mae yna un cam positif arall cyn i ni fynd at yr heriau, sef bod y cynlluniau addursurol bellach, fel i chi'n gwybod Aled, erbyn hyn yn canolbwyntio ar greu galw am addysg Gymraeg ac yn rhoi cyfrifoldeb ar awdurdodau lleol i wneud hynny yn hytrach na mesur y galw yn unig. Felly mae hwnna yn ddwy hun yn gam ymlaen. Ond wrth gwrs mae'r her wedyn o greu'r gweithlu ar draws yr holl sector addysg i ddiwallu'r angen yna yn un sylweddol iawn. A fi'n siŵr dewn ni nôl at fater targedau maes o law, ond mae gosod targedau cyson rheolaidd sy'n cael ei monitro yn rhan allweddol byddwn ni'n meddwl o fynd i'r afel a'r her honno. Diolch. A Dilwyn, o safbwynt yr undeb yn benodol, yn amlwg dych chi'n ymwybodol o'r sefyllfa'r lawr gwlad.
Be'n un o'n chi'n gweld fydd y prif heriau o ran unrhyw strategaeth? Ti ar mute, Dilwyn, dwi'n meddwl. Gai na ddiolch o galon i chi am y gwahoddiad. Ac fel Ioan yn croesawu'r adroddiad yn fawr iawn. Mae'n mynd i fod yn gyfraniad pwysig iawn ac yn arf i ni'n trafodaethau. Mae wedi bod yn amser heriol tu hwnt i'r byd addysg dros yr misoedd diwetha yma. Ac mae'r ffocws wedi bod ar y ffordd mae y byd addysg yn ymateb i'r sefyllfa'r pandemig. Ond hefyd, da ni'n deall bod pobl yn mwy ymwybodol o'r gwaith gwerthfawr sy'n cael ei wneud gan athrawon a phenaethiaid. A'r her ydy sicrhau bod addysgu yn broffesiwn sydd yn cael ei weld fel un sydd yn werthfawr, yr un sydd yn mynd i ddenu. Mi fyddwn ni'n trafod hynny, wrth gwrs, mae'n siŵr yn ystod y sesiwn yma. Ond mae'n her anferth i weld sut mae sicrhau bod addysgu yn yrfa i'w ddilyn ac yn yrfa i ddilyn gyda llwybrau clir o ran datblygiad proffesiynol ac o ran trywydd gyrfa. Ac mae angen bod yr ymdeimlad yma o werth y proffesiwn yn digwydd yn gynnar iawn. Ac mae wrth ystyried materion recriwtio, denu pobl i'r proffesiwn a chadw pobl i'r proffesiwn, mae angen bod yna ddealltwriaeth clir o'r hyn sydd ddisgwyliedig. Felly, bydd yna gyfle nes ymlaen i mi sôn am rhai o'r elfennau o addysgu sydd angen i ystyried. Felly, na i ddal yn ôl ar hynny ar hyn o bryd. Diolch. Gwawr, dych chi'n ymwneud â maes hyfforddi athrawon yn benodol. Lle ydych chi'n meddwl dyn ni arni ar hyn o bryd i gymharu efo yr uchelgais sydd wedi osod o fewn strategaeth Cymraeg 2050, sydd yn, i'r rhai hynny sydd ddim yn ymwybodol, sydd yn deud faint yn union o blant sydd angen bod o fewn y sector addysg Gymraeg neu dwyieithog. Ond yn amlwg, bod yna ysgolion yn cael eu codi, heblaw bod yna athrawon i sefyll o flaen y dosbarth, fydd yna ddim gwirerydd breuddwyd. A chi'n gofyn lle da ni rwan a beth sydd wedi digwydd yn sgil y strategaeth sydd wedi gyhoeddi eisoes. A mae angen, fel edodd Ioan hefyd, canmol hynny i gychwyn. Mae yna strategaeth, ond mae angen ymreinio hefyd. Ond y prif her o safbwynt darparwr, a dwi'n cynrychioli darparwr yn gyffredinol rwan, ydy'r her recriwtio. Da ni'n gwybod am y gostyngiadau sydd yna o safbwynt bod 23% o ostyngiad yn yr rhai sydd yn gallu siarad cyfrwng yn Gymraeg. Felly, yn dod ar y cyrsiau, mae yna ostyngiad o 27% o rai sy'n mynd i fod allan yna i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Rwan ta, mae hynna yn gosod her i ni. Sut da ni denu'r rhain? Sut da ni yn dangos bod y proffesiwn yn rhywbeth dengar ynde? Sut da ni hefyd yn cynllunio ar gyfer hynny? Ac un o'r pethau chwyldroadol sydd wedi codi o safbwynt y strategaeth ydy bod bob darparwr wedi gorfod ail achredu neu achredu o'r newydd. A mae'r achrediad yna yn gorfod bodloni meini prawf cyngor gweithlu addysg, sef sut ydych chi'n darparu ar gyfer datblygu sgiliau yr athrawon yma ar gyfer y proffesiwn. Nid yn unig greu cyfrwng Cymraeg, ond pawb yn gynhwyso. A'r her sydd ganddo ni fel darparwr ydy, iawn, da ni wedi creu yn darpariaeth, ond os atebolrwydd i'r ddarpariaeth yna. A'r her sydd gynno ni wedi gosod yr her i ni'n hunan, ond oes na her o du y strategaeth. Mae hwnna rhywbeth fydda ni'n drafod yn nes ymlaen. A dyna chi fan cychwyn o lle da ni arni ar hyn o bryd. Mae yna un peth pwysig dwi'n meddwl y dylian ni sôn amdano fo, sydd wedi digwydd, ydy sefydlu'r fframwaith cymhwysedd iaith ar gyfer ymarferwyr addysg. Ystyr hyn i bobl sy'n gwrando ydy bod chi'n gallu diffinio, wel, dyma lle mae rhywun sy'n dod ar y cwrs o safbwynt i sgiliau Cymraeg ar y dechrau, ac ar ôl dilyn y cwrs am flwyddyn neu 2 mlynedd, lle mae o
yn mynd, beth yw'r sgiliau sydd ganddo fo, fel bod yna ddilyniant a pharhad. Rwan ta mae hwnnw'n ei fabandod. Felly mae yna ofyn felly am ddilliau gwerthuso y fframwaith hwnnw. Mae hwnnw'n her. Oherwydd, yndi, mae o'n dweud lle mae'r athro, ond ydy o yn cynnig diffiniau beth di rywun sydd yn siaradwr Cymraeg. Felly dyna chi'r math o heriau, yr atebolrwydd yma dwi'n chwilio amdano fo yn y strategaeth wrth symud ymlaen mewn gwahanol ffyrdd. Felly, ydych chi wedi sôn am yr angen i ddenu mwy o siaradwyr Cymraeg i'r proffesiwn yn y lle cyntaf. Mae yna fframwaith erbyn hyn, ydych chi newydd gyfeirio at hynny. Mae yna gwestiwn yn codi o ran fframwaith. Sut mae fframwaith yn cael ei greu os ydych chi ddim yn hyderus o ran y gwerthuso felly, achos un o'r ffigurau oedd yn eitha trawiadol o'n rhan o ran y patrwm hanesyddol ydy bod tua hanner y myfyrwyr o fewn yr adroddiad yma sydd wedi derbyn addysg Gymraeg, sydd efo rhywfaint o rhugylder yn y Gymraeg, yn hanesyddol wedi dewis dilyn cyrsiau hyfforddiant yn Saesneg, a felly bob pwrpas hwyrach yn cael ei colli i'r gyfundrefn addysg Gymraeg. I achub y fframwaith yn fan hyn, felly mae o'n fframwaith sydd ar gontiniwm. Right? Felly mae o'n fframwaith sydd yn edrych ar sgiliau pawb. Mae o'n gynhwysol. Iawn? Felly mae hwnnw yn ei le. Wrth gwrs, peilot sydd wedi bod, mae'n ei fabandod. Mae yna le i edrych beth di rywun sydd yn siaradwr rhugl ac yn y blaen. Da chi'n sôn bod gen i amheuaeth amdano fo. Blwyddyn sydd wedi bod, gadewch chi i hwnnw wreiddio, mi ddi gynno ni fel darparwr yn bendant yn Bangor beth bynnag ddilliau werthuso hwnnw. Be dwi'n ofyn i symud ymlaen yng hynny ydy bod yna strategaeth o atebolwydd trefniadol yn genedlaethol ar gyfer hyn. Oherwydd unwaith mae gennych chi atebolrwydd a chynllun, da chi'n gorfod ateb hwnna i uwch reolwyr yn hunan. Mae hwnnw'n sicrhau bod gyna fi'r capacity i sicrhau bod yna ddarpariaeth dynamig i sicrhau bod ni'n cael gafal ar y myfyrwyr yma da chi'n sôn amdanyn nhw sydd ddim efo'r hyder ynde. Mae'r rhaid i bob ddarpariaeth gynnig ymyrraeth ar gyfer y math yma o fyfyrwyr sydd yn ddihyder. A da chi'n llygad eich lle, mae yna 105 ohonyn nhw yn y data dwytha'n does. A mae o'n gofyn i ni rhoi ffena siop i'r ymyrraethau mewn gwirionadd. Reit, ydych chi'n poeni, ydych chi'n hyn, ydych chi'n wedi gwneud Cymraeg ers tro. Dyma be mae'r cwrs yma'n ei gynnig. Da ni'n mynd i gynnig eich help chi a'r hwb i chi. Da chi yn dilyn eich cwrs trwy gyfrwng y Saesneg am bod chi'n wedi gwneud tygau ail iaith ers tro byd, gen i'n hyder yn ysgwennu. Beth am i ni roi profiadau dow i ti? A dyna'r peth bwysica am y fframwaith yma, na continiwm ydi o. Ond, blwyddyn yda ni efo nhw neu 2 mlynedd. Mae'r fframwaith hefyd yn gofyn i ni gario hwn ymlaen. A dyma un peth pwysig gan y strategaeth y Llywodraeth ydy'r cyfrifiad sy'n yna i edrych ar sgiliau iaith yn y proffesiwn, yn yr ysgolion, yn y gweithlu. Mae angen cysylltu rwan y cyfrifiad yna efo'r fframwaith. Mae angen pontio. Felly ydy'r strategaeth sydd yn bodoli rwan yn mynd i'r glo man yna yn ddigon buan. Dyna pam dwi'n dweud, mae yna angen mwy o gic os liciwch chi yn y targedau. Mae angen rhoi eisiau o dan yr amberail yna i symud o'n i blaen. Na chi un enghraifft i chi. Mae'r un fath efo'r cymelliannau. Mae'r cymelliannau yn help i fyfyrwyr sy'n meddwl i addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond oes na gymylliant yna ar gyfer y myfyrwyr sydd yn ddihyder, sydd yn hŷn, sydd yn teimlo bod nhw wedi falla heb Gymraeg o gwbl. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth ar goll yma, bod ni'n cynnig y cymhelliant yna i'r math yma o fyfyrwyr i'w denu nhw'n i ddatblygu yn broffesiynol. Gai ategu hynny yn gyflym iawn. Mae'r fframwaith mae Gwawr yn cyfeirio ato
wedi bod yn mynd trwy gyfnod peilot eleni ac yn amlwg mae'r pandemig wedi effeithio ar hynny hefyd. Ond yr hyn sydd ei angen yn nawr, a mae'r Coleg Cymraeg yn glwm gyda datblygu'r fframwaith yma, ond yr hyn sydd angen gan Lywodraeth Cymru ydy codi statws y fframwaith a chodi statws yr egwyddor y dylai pawb sy'n hyfforddi i gymhwyso i addysgu yng Nghymru bod yn derbyn cefnogaeth i ddatblygu sgiliau Cymraeg, ble bynnag maen nhw ar y continwwm. Dyna un o'r camau allweddol sydd ei hangen er mwyn symud hwn ymlaen. Ioan, mae yna un cwestiwn dod i fewn yma, lle mae yna fframwaith erbyn hyn, a dwi'n derbyn y pwynt mae blwyddyn o gynllun peilot sydd wedi bod, mae yna fframwaith erbyn hyn o ran hyfforddiant athrawon, fydd yn galluogi ni hwyrach i werthu stress ac i ddeall beth sydd angen i'w wneud o ran newid y patrwm. Ond os na broblem yma hefyd o ran canran disgybsol sydd wedi astudio yn israddedig gyfrwng y Saesneg, fel bod nhw'n cael eu colli cyn iddyn nhw wneud penderfyniad o ran hyfforddiant athrawon yn lle cyntaf. Os na unrhyw dystiolaeth sydd yn dangos hwyrach bod yna fwy o waith sydd angen i'w wneud i berswadio disgyblion o fewn ysgolion Cymraeg a dwyieithog o ran astudio o ran israddedig yn y lle cyntaf? Dwi'n meddwl, ddawn ni mlaen at barthnata, falle yn fwy angen y funud, a mi'n croesawu'r ffaith bod Hayden Llywelyn yma bore yma o'r Cyngor Gweithlu, achos mae'r Cyngor Gweithlu wedi cymryd drosodd nawr cyfrifoldeb dros fforwm i ddatblygu recriwtio, datblygu'r gweithlu, a mae hwn yn fforwm bydd yn bwysig iawn o ran denu pobl i'r proffesiwn yn gyffredinol gan gynnwys i addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna waith i wneud gydag israddedigion. Byddai'n rhoi mwy o statws i'r fframwaith wrth gwrs wrth hyrwyddo'r proffesiwn yn gam ymlaen. Dwi'n meddwl mae blaenoriaeth arall i feddwl amdano ydy, os dyn ni'n sôn am ddenu israddedigion i hyfforddi yn ôl radd, beth am bron i hanner y siaradwyr Cymraeg sy'n dewis astudio tu allan i Gymru. Mae'n bosib yn sgil y pandemig a welwn ni newid yn y tueddiadau hynny hyd yn oed, ond mae hwnna'n farchnad arall sydd angen mynd i rafel a hi'n benodol, fyswn ni'n dweud, o safbwynt addysgu. Achos mae hanner y gynulleidfa darged o ran yr rheina sydd wedi graddio ac sy'n siaradwyr Cymraeg, bron i hanner, yn debygol o fod wedi astudio mewn prifysgolion tu allan i Gymru, a thrwy hynny yn agored i gael ei denu nôl, wrth gwrs. Byddwn ni'n siarad efo'r Guardian ddoe, ac yn amlwg mae yna waith esbonio o ran y gyfundrefn addysg yng Nghymru beth bynnag ar lefel mwy cyffredinol. Llawer iawn o bobl ddim yn deall y canrannau erbyn hyn sy'n derbyn i haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mae'r strategaeth hefyd yn creu fwy o alw, dydy, achos nid yn unig sôn am gynyddu darpariaeth cyfrwng Cymraeg a dwyieithog maen nhw, ond hefyd yn mynd i'r afael efo'r sefyllfa o ran dysgu'r Gymraeg fel pwnc a cynyddu rhugylder myfyrwyr erbyn i nhw gyrraedd 15 oed sydd yn gadael ysgolion cyfrwng Saesneg yng Nghymru. Maen nhw'n deud bod angen rhwng 50 a 70% erbyn 2050 o disgyblion hynny yn rhugl yn y Gymraeg. Felly, dyn ni'n sôn am ryw newid eitha radical yn dydyn yma o ran gallu pob darparathro yng Nghymru o ran sgiliau yn y Gymraeg, ac mae yna angen ufflon o ymdrech marchnata felly yn does mwyn gwireddu'r freuddwyd o ran sicrhau y llif yma i fewn i hyfforddiant athrawon. Oes, a wy'n credu, os ydyn ni'n edrych yn yr hir dymor, a os ydyn ni'n gallu edrych gobeithio tu hwnt i'r argyfwng presennol, tuag at y nod o greu miliwn o siaradwyr, mae angen cynllunio hir dymor. Pan gafodd cyfrifoldebau'r Coleg Cymraeg i ymestyn yn ddiweddar i gynnwys addysg bellach a phrentisiaethau, mae'n strategaeth ni wedi symud yn sylfaenol. Mae cynllun gweithredu ar gyfer addysg bellach a phrentisiaethau yn targedu pob dysgwr ac yn anelu i ddarparu cefnogaeth ieithyddol i bawb
ble bynnag y maen nhw, bod nhw o rigolder i rheini sydd yn ddi-Gymraeg ac angen hyfforddiant ymwybyddiaeth iaith. Felly, does yma adnoddau gyda ni eto, wrth gwrs, i weithredu'r cynllun uchelgeisiol hwnnw, ond mae'r un egwyddor yn berthnasol fan hyn. Os y'n ni'n datblygu gweithlu ar gyfer sector addysg, mae angen i'r gweithlu cyfan, os ydy'r strategaeth iaith yn mynd i fod yn un ddifrifol, mae angen i'r gweithlu cyfan ymhen 10 mlynedd ar hugain, fod yn meddu ar sgiliau iaith Gymraeg. A dyna, dwi'n meddwl, Gwawr yn sôn amdano, y math o newidiadau sydd ar droed, ond sydd angen i cyflymu fel petai mwyn mynd ar broses hon yn y blaen. A Dilwyn, o ran chi fel undeb, os yw'r broses marchnata yma i fod yn lwyddiannus, mae delwedd y proffesiwn yn dydi yn holl bwysig, achos dyn ni ond yn medru denu pobl i hyfforddi i fod yn athrawon, os ydyn nhw'n lle cyntaf gweld bod o'n proffesiwn sydd yn ei denu nhw. Ond hefyd mae yna her ychwanegol yn does o ran Llywodraeth Cymru, os dyn ni'n edrych ar y ffigurau o faint o'r pobl sy'n derbyn hyfforddiant i fod yn athrawon, sydd yn parhau i fod yn athrawon o fewn 2 neu 5 neu 10 mlynedd. Mae'r ffigurau yna, a ddim mater jyst yng Nghymru di hyn, ond mae'r ffigurau yna yn eitha brawychus i ddweud y gwir. Mae'n ddiddorol, dwi wedi bod yn mynd i San Steffan ers blynyddoedd ac yn edrych ar y sefyllfa yn Cymru a Lloegr a gweld yr rhicyn 5 mlynedd fel pryder. Mae da ni'n edrych ar beth da ni'n ddisgwyl o wneud y proffesiwn yn atyniadol. Felly mae yna nifer o faterion, cyflogau priodol. Mae'r datganiad diweddar gweinidog addysg sydd dan ymgynghoriad ar hyn o bryd yn dechrau mynd i'r afael a'r cyflogau isel sydd wedi bod i athrawon. Fel dwedais i'n gynharach, y llwybr gyrfa clir, yr angen i gael datblygiad proffesiynol, sicrwydd swyddi. Da ni yn trafod nawr y sefyllfa o ran pobl yn meddwl bod addysgu yn sicrhau sicrwydd swydd, ond eto dros y blynyddoedd dwytha, mae'n adoriadau anferthol wedi bod yn y sector addysg, colli swyddi yn dod yn rhan tymhorol o fywyd ysgol a'r pwysau aruthrol arbenithiaid a chyr llywodraethol i sicrhau bod yna gyllid digonol mewn ysgolion. Ond un o'r materion mwyaf un allai ydy'r llwyth gwaith. Oedden ni'n cyfeirio at Hayden Llywelyn o'r Cyngor y Gweithlu Addysg, mae Hayden yn fyna ar bwyllgor sy'n edrych ar llwyth gwaith a biwrocratiaeth, y dyblygu gwaith sy'n digwydd ym myd addysg ac yn rhoi y pwysau affwysol ar sector sydd yn tanseilio unrhyw frwdfrydedd sydd yna. Dwi wedi siarad fod dwi'n faint o aelodau o UCAC dros yr wythnos diwethaf yma sydd wrthi'n gweithio yn ystod y cyfnod yma, achos maen nhw'n cynllunio ar gyfer tymor nesaf. A mae pobl yn gweld hyn, mae'n treiddio mewn i gymdeithas gweld y llwyth gwaith a phwysol yma sydd yna. A dwi'n meddwl, mae'n hoff ddarnau i o'r adroddiad ganddo chi, ydy y frawddeg olaf mewn ffordd, nid strategaeth ategol ar gyfer athrawon cyfrwng Cymraeg sydd ei angen, yn ytrach strategaeth hyfforddi a datblygu athrawon sy'n adlewyrchu'r weledigaeth o Gymru dwyieithog. A mae'n rhaid ni herian y Llywodraeth i sicrhau nad rhywbeth ategol ydy'r cynllunio strategol yma sydd yn digwydd, ond rhywbeth sydd yn greiddiol i bob agwedd o'r hyn mae'r Llywodraeth Cymru'n trio wneud. A mae'n mynd i fod yn her. Da ni wedi ymgyrchu fel undeb dros datganoli cyflogau ac amodau gwaith ers blynyddoedd, ac mae'r angen i wneud y pwysau ar yr amodau a'r law yn llaw o hynny, gosod y pwyslais ar sicrhau cyllido teg i sefydliadau addysg yn y cyfnod ansicr yma. A mae hynny'n bwynt teg, dwi'n meddwl, achos mae yna sylw arall i gael ei roi sydd yn deud bod hyn yn bwynt cenedlaethol i ddeud y gwir, ddim jyst y maes athrawon, ond mae angen rhyw fath o gymhwysedd sgiliau iaith cenedlaethol ar gyfer nifer o weithleoedd. Felly, dyn ni'n sôn yn briodol o fewn y nodyn briffio yma o ran yr her sydd ganddo ni i ddenu athrawon ac i gadw gafel ar athrawon unwaith maen nhw wedi cael eu hyfforddi. Gwawr, mae yna sefyllfa yn does o fewn unrhyw gyfnod ar gyfrwng, lle yr heriau
sydd na o ran denu pobl bod, ag y materion mae Dilwyn wedi cyfeirio atyn nhw o ran amodau gwaith a bethau felly, hwyrach bod y proffesiwn yn cael ei weld fel rhyw man diogel mewn argyfwng. Oes na unrhyw reswm i gredu bod y ffigurau ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod, mi oedd na ffigurau'n cael eu coeddi yn Lloegr cychwyn yr wythnos, sydd yn dangos bod na dŵb di bod o ran y pobl sydd yn ymgeisio i bod, neu fynd ar gyrsiau hyfforddi athrawon. Ydy hynny yn cael ei weld yng Nghymru ar hyn o bryd? Does gynna i ddim o'r darlun cenedlaethol, os gynna i'n data, mae gynna i ddata ar y pryd ar gyfer y sefydliad dwi'n gweithio yn efo, ond wrth gwrs ydym datgelu hynny. Mae hynny'n naturiol. Ond oeddech chi'n sôn am y heriau presennol, dwi'n siŵr sa'r heriau Covid, ydych chi'n sôn, sa'r heriau mawr cenedlaethol, ond o ran yr heriau Covid, mae'n ddiddorol iawn fel mae'r twf yn y recriwtio yn y cwrs blwyddyn, oherwydd bod y cwrs blwyddyn falle yn cynnig, dyma'r adag i ni fynd, mae'n addysgu cyfunol yn mynd i fod, dysgu ar-lein, dysgu wyneb yn wyneb, a mae hwn i ni yn andros o gynhyrfus. Right? Sut mae hynna'n effeithio ar addysgu iaith, y methodoleg o addysgu iaith. A mae angen gwerthu pethau felly. Mae pobl sydd yn teimlo, os dwi'n addysgu ar-lein a dwi'n hun, mi fedra i fod adra, a mi fedra i chi bod o'n fwy hyblyg. Os na negas yn fanna, bod angen felly strwythura mwy hyblyg yn y ffordd da ni yn rhedeg cyrsia. Os ydym ni'n gorfod addasu ar y gyfer hyn, wyneb yn wyneb ag ar-lein, ac os ydy o'n gweithio, ydy o'n denu mwy. Ond os safbwynt y flwyddyn gyntaf cwrs stratedigio, cofiwch bod nhw'n am 2 mlynedd. Mae'r profiad o fod yn cymdeithasu drwy gyfrwng y Gymraeg, yn mynd law yn llaw, os ydyn nhw'n hapus yn cymdeithasu, maen nhw'n hapus ar y cwrs i fod yn athrawon ac i ddatblygu i sgiliau iaith fel pobl eraill. Ond os ydyn nhw adra fwy ar-lein, maen nhw'n colli'r peth pwysig yna sy'n bod mob cwrs o siarad yn Gymraeg a chymdeithasoli fo'i gilydd, ac efallai bod yn niferoedd yn is ar gyfer y cohort yna ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Ond yn sicr mae'r cyfnod yma yn gyfnod sydd yn esgor i ni feddwl yn wahanol o ran y strategaeth o ddysgu'r Gymraeg ar-lein. Chi, da ni'n gwybod bod yna fwy ar Duolingo Cymraeg na sy'n ar Mandarin. Reita, ni sy'n darparwyr, lle da ni anni wan i allu cynnig y pethau yma i ddatblygu iaith ar-lein, ar Skype, ar Zoom, a gefeillio yn gilydd ac yn y blaen, gefeillio gwahanol hyfedredd iaith. Da ni di arbrofi fo hynny. Rwan, dwi'n crwydro chydig bach rwan, ond da chi'n gweld yng nghynnwr fi sydd yn codi o posibiliadau sydd ganddo ni mwyn gwella sgiliau iaith yn hyfforddion ni. Mae Ioan hefyd wedi tynnu'n sylw at y ffaith bod na dargedau yn cael eu cytuno rhwng y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r colegau o ran sicrhau bod yna gymaint a phosib o fyfyrwyr yn studio rhan o'r cwrs. Mae'n hefyd sylw yma, dwi isio i chi gynnwys hyn o fewn rhai'r sylwadau o ran hwyrach y camau nesaf sydd i hangen. Dyn ni'n deall bod yna fframwaith, dyn ni'n deall bod yna waith gwerthusofydd yn gwella wrth i ni symud ymlaen. Ond wrth chi drafod be fydd y camau nesaf, dwi wedi cyfeirio eisoes at y ffaith nid yn unig bod ni'n sôn am y darpariaeth cyfrwng Cymraeg a dwyieithog o fewn y gyfundrefn addysg. Ond wrth gwrs, mae yna sector o ran addysgu cyfrwng Saesneg lle fydd y disgwyliadau o ran gallu y myfyrwyr yna o ran eu rhugylder yn y Gymraeg yn llawer iawn uwch na be ydi ar hyn o bryd. Ac mae'r niferoedd o ran yr athrawon hynny sydd yn dysgu o fewn yr ysgolion cyfrwng Saesneg eto yn destun syndod i mi, achos canran eitha bach o'r heine sydd wedi derbyn hyfforddiant i ddysgu y Gymraeg fel pwnc. Felly mae yna alw sylweddol, nid yn unig o ran y cynnydd o fewn addysg Gymraeg, ond hefyd os ydyn ni am uwch sgilio y rhai hynny sydd
yn gyfrifol am addysgu. Felly, gai gychwyn efo ti, Dilwyn, a gweld be'n union wyt ti'n meddwl ydy y camau sydd ei hangen os ydyn ni wireddu'r freuddwyd? Ie, dwi'n meddwl mae'r datblygiad proffesiynol yn allweddol. A dwi'n gweld pethau positif wedi codi yn y misoedd dwytha yma. Dyna ni wedi bod yn gohebu efo'r Llywodraeth Cymru ynglyn â athrawon newydd gymhwyso ac yr angen i Llywodraeth Cymru fod yn adnabod y bylchau sydd wedi codi yn y cyfnod yma a'r bylchau sydd wedi codi i y darpar athrawon. A mae rhaid fi ddweud, dwi'n bositif iawn ynglyn â hynny, bod fi'n dechrau gweld llinell. Dwi'n wedi gweithio fel un oedd yn hyfforddi athrawon am dros degawd, a dwi'n just yn diddordeb yn y ffordd mae'r datblygiad proffesiynol bellach yn rhywbeth sy'n gallu dechrau hyfforddiant sydd drwy gyrfa. A dwi'n meddwl bod mae yna waith da yn digwydd ar lefel y colegau, yr awdurdodau a'r consortia o ran datblygiad proffesiynol. Felly, o ran y camau ymlaen, hyn sy'n angen, ydy sicrhau bod gennym ni strategaeth glir, a dyna pam mae cyfarfod yma'n gyfarfod positif iawn. Gweld y dilyniant yna yn y gyrfa, fydd hefyd fydd y llwybr yn dangos i athrawon, yn glir i athrawon, fel bod nhw yn gweld bod gen nhw ddyfodol yn y proffesiwn, bod y denu a'r cadw yn mynd law yn llaw. Ac hefyd, o'n i'n fawr falch fanna bod Michelle wedi sôn am darpariaeth cyfrwng Saesneg a'r cyfleoedd sy'n yna. Da ni wedi gweld llwyddiant gan athrawon sydd wedi cael cyfnodau safothol, a dwi'n meddwl bod angen sicrhau yr argeiledd hwnna i staff. Sydd yn dod â fi hefyd at rhywbeth da ni ddim wedi trafod, ydy tydi UCAC ddim ond yn cynrychioli athrawon a pheneithiad a darlithwyr, da ni ddim yn cynrychioli cymorthyddion dosbarth, ond rôl allweddol sy'n cymorthyddion dosbarth hefyd i gydweithio gyda athrawon ysgol a gyda'r disgyblion i sicrhau y profiadau ieithyddol angenrheidiol i'r disgyblion fydd yn mynd â ni tuag at y miliwn o siaradwyr. Wrth gwrs, mae hynny'n her ychwanegol achos ym mhob maes dyn ni'n trafod fel swyddfa, bydded hynny iechyd, cynghorau lleol, cymorthyddion dosbarth. Wrth feddwl am yr holl bobl ifanc sy'n dod allan yn ysgolion ni yn medru'r Gymraeg, a'r trwf aruthrol sydd wedi bod yn hynny, mae yna her yn does mwyn i gadw gafel ar heine, fel bod eu hyder nhw yn y Gymraeg ddim yn diflannu, a y ffordd, neu un o'r ffyrdd gorau wneud hynny, wrth gwrs, ydy creu cyfleoedd i nhw lle maen nhw'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg wrth i ni symud ymlaen. Ond Gwawr, ti wedi sôn am rhai o'r pethau sydd megis ar fi'n cychwyn. Oes na rai camau ychwanegol wyt ti'n gweld sydd ei hangen ac ar hyn o bryd sydd ddim i'w gweld o fewn unrhyw drefniadau sydd yn cael i'w trafod? Ti ar mute, Gwawr. Dwi wedi cyffwrdd yn barod ar yr angen i gael atebolrwydd trefniadol, fframwaith cenedlaethol, a dwi'n falch iawn bod hwnna'n andros y glir yn yr argymhellion, yn y nodyn briffio yma. Mae angen hefyd cynllun datblygu yr onus ar bob darparwr ac unrhyw gynlluniau llwybrau eraill i sicrhau bod yna strategaeth a chynllun datblygu o ran marchnata a recriwtio. A mae yna wahaniaeth yn does rhwng marchnata a recriwtio. Felly mae angen yr atebolrwydd yna. Mae yna hefyd, mae Dilwyn wedi cyffwrdd yr datblygiad proffesiynol. Rwan ta, ydym ni'n meddwl bod y datblygiad proffesiynol mae'n perthyn tra maen nhw yn yr ysgol. Dwi'n meddwl bod angen edrych rwan ar yr holl darpariaethau sydd gennym ni i feddwl yn fwy holistig. Oes yna edefyn yna lle da ni gyd yn gallu cydweithio fo'i gilydd. Da ni wedi sôn am y fframwaith, sôn am y cyfrifiad. Mae Dilwyn wedi sôn am y cyrsiau sabothol. Dwi'n wedi sôn am y cymelliannau ar ddechrau gyrfa. Oes na rhywun wedi gweithio allan y cymelliannau yna ar draws gyrfa? Fel bod o'n cyd-fynd
a bod bob athro yn gorfod dangos yn eu safonau proffesiynol i datblygiad nhw o gam i gam. Ydyn ni'n gallu bod yn aeddfed fel darparwyr a meddwl hefyd yr edefyn holistig na, reit, sut da ni'n mynd i ddenu y marchnad yn gyffredinol? Diolch ots i Bangor, i Gaerdydd ac yn y blaen lle, ond beth di'r peth canolog fysa ni gyd yn elfa honno fo? Iawn? Felly dwi'n meddwl rwan am yr cynllun gweithredu yma sydd yn rhan o'r cynllun miliwn o siaradwyr. Ar hyn o bryd, mae'r cynlluniau datblygu'n cael ei roi danna ni yn eitha seilos. Ia? Felly, tybed os na le, gown ni ddod o gwmpas y bwrdd, a mae hwn yn un argymhelliad olaf, dwi'n credu, yn y nodyn briffio, i weithio efo'n gilydd. Reit, lle da chi yn meddwl mae'r cynllun datblygu neu cynllun gweithredu nesaf da chi angen? Creuwch chi o, perchnogwch chi o, a meddyliwch amdano fo'n holistig. Ar hyn o bryd, cael ei roed mae o. Mae'n rhoi rhai pethau'n iawn, mae angen cychwyn y daith, ond da ni yn ddigon aeddfed rwan i feddwl sut ydym ni'n mynd i gydweithio fel gweithlu ni fel darparwyr, yr consortias, awdurdodau lleol, yr ysgolion, a chofiwch mae un o lwyddiannau a chredu darpariaeth newydd ydy bod ti'n darpariaeth bartneriaethol. Da ni heb sôn am athro fan hyn, lle mae mentoriaid yn dod i mewn i'n helpu ni yr ei cyfrwng Saesneg i weld gwerth o ddatblygu i sgiliau Cymraeg. Ja? Felly dwi'n teimlo bod ni angen yr agwedd holistig o gydweithio a dwi'n cytuno'n llwyr ar nodyn briffio yna sydd yn sôn bod rhaid i bod pawb i bod i le, lle mae'n perthyn, ond sut da ni'n dod at gilydd lles creu miliwn o siaradwyr a gweithlu sydd yn datblygu athrawon ar wahanol raddfeydd o'i sgiliau Cymraeg. Diolch. Ioan, mae Gwawr wedi cyfeirio at y sefyllfa Bangor ac yn amlwg be maen nhw'n awyddus i'w gyflawni, ond ti wedi sôn yn y darnau arweiniol bod na hwyrach angen trafod yr holl mater yma o ran targedau. Ac un peth nath yn haro i wrth i mi wneud y gwaith ar y cynlluniau strategol oedd mae yna ofyn o fewn hyd yn oed yr cynlluniau presennol bod awdurdodau lleol, a mae'r sylw yma wedi cael ei wneud yn y blwch sgwrsio, mae yna ofyn ar awdurdodau lleol yn y cynlluniau presennol i wneud rhyw fath o gynllunio o ran y galw. Ond be nes i weld, doedd hynny ddim yn digwydd. Nawr, mae hynny'n llawer iawn cryfach o fewn y cynlluniau newydd. Os na gyfle yma wrth ystyried bod y cyfrifiad wedi cael ei gyflawni yn ystod y flwyddyn ola yma, bod na hwyrach mwy o wybodaeth ynglyn â sgiliau ieithyddol y gweithlu presennol, dyn ni'n gwybod be yn union fydd maint y galw o ran y targedau o fewn strategaeth Cymraeg 2050. Felly, ac wrth ystyried bod yna oedi ryw flwyddyn mae'n debyg o ran Covid cyn i ni ddarparu'r cynlluniau newydd, os na gyfle arbennig o dda yma i ni gael gafel ar y sefyllfa yma am unwaith? Dwi'n credu mae yna gyfleoedd ac yn ategu beth sy'n cael ei ddweud am gryfderau rhai o'r elfennau cynllunio sy'n digwydd yn barod. Cynllun sabothol enghraifft, ydy enillydd disgwyl y flwyddyn eleni wedi bod yn dilyn y cynllun hwnnw enghraifft. Felly mae yna waith yn digwydd ar draws Cymru, mae yna bartneriaethau yn gweithio ar y pethau hyn. Ond dwi'n meddwl bod gobeithio bydd y darnau gyd o rhoi nhw at ei gilydd yn cyrraedd y cyfanwaith yn ddigonol, achos mae yna fannau lle ar hyn o bryd yn anffodus, dydy'r neges ddim yn dod drwodd yn ddigon clir am bwysigrwydd y Gymraeg. Mae yna rai o'r darparwyr, mae Gwawr yn cynrychioli un ohonyn nhw heddi, a thraddodiad hir o hyfforddi athrawon drwy gyfrwng y Gymraeg. Un o'r heriau fydd i sicrhau bod pob un o'r darparwyr, a mae yna nifer o ddarparwyr newydd wedi dod i fewn ar gyfer y flwyddyn nesaf, bod pawb yn gweithredu'r fframwaith, bod pawb ar adnoddau staffio i allu cefnogi'r dysgwyr ac yn y blaen. Felly mae pethau felly'n bwysig, ond i ddod nôl at y pwynt am gydlynu a thargedau,
oes mae yna gyfle i edrych o ddifri ar ble mae'r cyfrifoldeb dros sicrhau bod y math o dargedau ydych chi'n amlinellu yn eich nodi'n briffio chi heddi, yn eich adroddiad chi heddi yn cael ei cyrraedd. Wy'n credu mae'n bwysig, a mae hwn yn rhywbeth mae'r coleg yn bwriadu drafod gyda Llywodraeth Cymru. Ar hyn o bryd mae'n ymddangos na fydd y targedau yma'n cael eu cyrraedd heb weithredu ychwanegol. A fydden ni'n awgrymu'n garedig mae'r gweithredu ychwanegol yna'n gorfod dod yn y man cyntaf oddi wrth Llywodraeth Cymru hunain, oherwydd yma hwn mor allweddol i lwyddiant y strategaeth iaith, nid yn unig yng nghyd-destun addysg, ond yn nghyd-destun y strategaeth cyfan. Felly mae cydweithio ar draws adrannau oddi fewn i Lywodraeth yn allweddol. Mae perchnogaeth gan Lywodraeth Cymru o'r strategaeth hon, gobeithio nid yn unig Lywodraeth bresennol, ond pa bynnag Lywodraeth aw i rym yn dilyn yr etholiadau y flwyddyn nesaf. Felly mae yn amser, a mae'n her nid yn unig i Lywodraeth Cymru, ond i'r pleidiau gwleidyddol i gyd gobeithio, i ystyried y materion ydych chi'n codi'n adroddiad yma o ddifri ac i gefnogi'r math o argymhellion ynglyn â targedau, ynglyn â chefnogi yr addysgu, codi statws y fframwaith, codi statws y Gymraeg oddi fewn i'r arpariaeth ac yn y blaen. Dwi jyst eisiau codi 2 bwynt wrth i ni fynd at terfyn y cyfarfod yma i ryw raddau, a hynny ydy cyfeirio at 2 bwynt sydd wedi ymddangos yn y blwch sgwrsio. Un sôn am bwysigrwydd timau'r Gymraeg o fewn awdurdodau a'r gwaith maen nhw'n gwneud yn arbennig felly o fewn y sector addysg cyfrwng Saesneg ar hyn o bryd, a'r ffaith bod llawer iawn o'r tîmoedd yna wedi crybachu yn ystod y 50 mlynedd ola wrth i trefniadau ariannol o ran y Gymraeg o fewn y cynghorau newid. Os na sylw o ran hynny yn y lle cyntaf. A'r ail beth ydy y sylw o ran pwysigrwydd blynyddoedd cynnar a'r ffaith bod rhyw fath o dadgysylltiad ar hyn o bryd rhwng trefniadau ar gyfer addysg gorfodol a'r angen sydd arno ni hefyd o ran y gweithlu ar gyfer y sector blynyddoedd cynnar, a hefyd wrth gwrs y sector ôl 16 mae'r Coleg Cymraeg ei hun yn gyfrifol am erbyn hyn. Felly, jyst yn sydyn unrhyw sylwadau ar rheina. O safbwynt darparwr, mae rhaid i rywun sylweddoli bod yna waith da yn digwydd yn barod. Da chi wedi sôn am yr consortia, a mae gen rheini hefyd i platfforma. Dyna pam dwi'n sôn bod eisiau'r agwedd holistig yma i elwa o'r naill a'r llall. O safbwynt yr meithrin ac ati, mae'r rhaid i bob darparwr sicrhau bod o'n cychwyn o'r dechrau. Da ni'n sôn am edrych ar yr holl sector cyn ac ar ôl, a mae hynna dwi'n siŵr ar gyfer bob darparwr arall. Ond y peth pwysica dwi'n meddwl ydy'r cydweithio yma, gan gynnwys yr awdurdodau addysg lleol ynde. Os yna fyfyriwr yn mynd i fanna, dyn nhw'n ymwybodol o'i cynlluniau nhw. Da ni angen y ddeialog yna rwan. Mae o'n digwydd, mae yna platfforma, mae yna lwyfanna, ond da ni eisiau rhyw gyfarfod sydd yn mynd yn syth bin ar ôl heddiw, pawb efo'i gilydd ar y nodyn briffio yma, i adnabod cryfderau, be sy'n cael ei wneud yn barod, lle mae rôl un y fwy na'r llall, ia? Ac i wneud yn siŵr bod yr holl sector yn cael ei gynrychioli, a bod ni wedyn yn gweld rhain fel darparwyr ac yn sicrhau bod unrhyw fyfyriwr sydd yn dod allan o'r Coleg Hyfforddi yn adlewyrchu, yn efelychu yr arferion da yma fel athrawon newydd gymhwyso. Ioan, mae gen ti gyfrifoldeb ôl 16 a fydd yn rhannol gyfrifol am creu'r gweithlyn ar gyfer y blynyddoedd cynnar. Felly, cyfle i ti... Yn rhyfedd iawn, yn buan iawn cyn y cyfnod clo, mi oedd yna drafodaethau rhwng y Coleg Cymraeg, sector addysg bellach a'r mudiad meithrin yn mynd rhagddyn nhw o ran yr union fater yma, a mae hon yn un o'r flaenoriaethau wedi gwir yn y cynllun gweithredu ar gyfer y sector ôl 16. A mae'r cynigion sydd wedi cael eu cyflwyno i'r Llywodraeth ar gyfer adnoddau ychwanegol ar gyfer strategaeth honno yn canolbwyntio i raddau helaeth ar ddatblygu capacity y sector ôl 16 i hyfforddi mwy o weithwyr ar gyfer blynyddoedd cynnar
a meithrin ac yn y blaen. Felly yn sicr mae hwnna'n un o'r blaenoriaethau ochr yn ochr a iechyd y gofal. A mae hwnna'n yn atgoffa ni wrth gwrs bod hwn yn rhan o drafodaeth ehangach ynglyn â sicrhau bod y sector addysg yn ei chyfanrwydd o'r cyfnod meithrin blynyddoedd cynnar, reit drwodd tu hwnt i ôl 16 y prifysgolion i ddysgu gydol oes, bod hwnna i gyd yn rhan o'r cyd-destun addysg a hyfforddiant sydd ei hangen wrth y ddatblygu a gweithredu tuag at ddelfryd neu'r dymuniad gobeithio i sicrhau miliwn o siaradwyr. A Dilwyn, bod ni wedi nodi erbyn hyn bod chi ddim yn cynrychioli cymorthyddion a bethau felly. Wyt ti'n eitha hyderus erbyn hyn, dyn ni wedi sôn am angen y sector cyfrwng Cymraeg, y cynnydd fydd ei angen o ran athrawon sydd yn medru dysgu'r Gymraeg fel pwnc yn yr sector cyfrwng Saesneg, ond ydy'r ystyriaethau o ran y tîmau arbenigol yma o fewn siroedd hefyd sydd yn cynnig cefnogaeth o fewn y sector addysg Saesneg. Oes na ddealltwriaeth ynglyn â be yn union ydy dyfodol y tîmau yna, ac ydyn nhw'n cael eu cynnwys o fewn unrhyw drafodaethau sydd yn cymryd lle o ran be yn union fydd mewn tygalw wrth i ni symud ymlaen? Wel, dwi'n croesawu beth mae Gwawr wedi sôn ynglyn â bod yn holistig yn y ffordd da ni'n delio efo hyn. Dwi'n cytuno'n llwyr, achos pan da ni'n sôn am strategaeth, da ni ddim yn sôn am just strategaeth niferoedd, da ni'n sôn am strategaeth, be da ni'n gobeithio gyflawni yn y pen draw, a y miliwn o siaradwyr wrth gwrs ydy'r cyflawni, ond da ni hefyd yn dymuno hynna fod yn y cyd-destun o sicrhau addysg gyflawn a gwerthfawr i'r disgyblion. A dwi yn teimlo ar lefel cenedlaethol bod yna gorgyffwrdd, bod pobl ddim cweit yn siŵr. Da ni fel undebau ar nifer o bwyllgorau, ac ar y funud dwi'n gohebu, achos dwi'n cadeirio grwpiau undebol sydd yn ymwneud ag addysg, sy'n cynnwys undebau sy'n cynrychioli cymorthyddion, i weld sut ydyn ni efallai ddim yn strategol, ond mae gennym ni gwahanol bwyllgorau. Mae'r ddogfen briffio yn sôn am bwrdd cynghori recriwtio a chadw athrawon. Wel, dwi'n trafod recriwtio a chadw mewn gwahanol tri fforwm, a dwi jyst yn teimlo efallai bod yr eglurder o beth ni'n gisio gyflawni yn cael ei golli, ac ar y funud mae Llywodraeth Cymru'n ymateb yn gadarnhaol. A dwi yn meddwl bod gennym ni le da, mae'n wych bod ni'n cael y drafodaeth yma yn fan hyn. Da ni mewn lle da i allu cyfathrebu fo'n gilydd, dwi'n teimlo. Ac ar lefel undebol, sef ym mhriod waith i, un elfen bositif iawn ydy bod Llywodraeth Cymru yn trio creu hinsawdd gwaith teg drwy gynllunio a drwy statud. Ac yn hynny o beth, mae yna bartneriaeth cymdeithasol sydd yna i gynrychioli y Llywodraeth, i gynrychioli Llywodraeth leol, a hefyd drwy'r Gymdeithas Llywodraeth leol, a'r undebau. A dwi'n meddwl bod hwnna'n eithriadol o bwysig, ac bod ni'n rhaid i na hefyd fel undebau gweld yn rôl ni o ran recriwtio a chadw yn yr ystyr mwyn dangos bod y proffesiwn yn werthfawr. Mi da ni'n hefyd yn mynd i fod yn herian, drologwr a Llywodraeth, mwyn sicrhau bod o'n broffesiwn sydd yn mynd i ddenu, yn broffesiwn sy'n deg, a proffesiwn sy'n mynd i fod o werth i'r disgybl ac i'r rhai sy'n gweithio yn y maes. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniad. Dyn ni ddiolchgar iawn i trio yn chi am bopeth dych chi'n neud dros addysg Gymraeg. A hefyd, y Gymraeg o fewn addysg yn de, achos dwi'n meddwl mae un pwynt sydd angen i'w wneud yma ydy, ni jyst sôn am ysgolion cyfrwng Cymraeg dwyieithog, ydyn ni jyst sôn am y Gymraeg fel pwnc, ond hefyd y ffaith bod ni angen bod y Gymraeg yn cael ei brifrydio o fewn pob ysgol, a bod na rhyw flas Gymreig o fewn bob ysgol wrth i ni symud ymlaen. A dwi'n meddwl, Dilwyn, bod ti wedi gwneud sylw teg hefyd. Mae'r nodyn briffio yma yn cydnabod bod yr agenda'n symud ymlaen. Cwbl dyn ni'n ceisio gwneud ydy tynnu sylw at y ffaith bod angen gweithredu arfyrder i ddeud y gwir os ydyn ni wireddu, achos
Yn yr holl flynyddoedd dwi wedi bod yn ymwneud â llywodraeth leol ag yn y cynulliad, y peth gweitha yn y byd ydy strategaeth sydd ddim yn cael ei weithredu. Ag strategaeth gwag ydy hynny, a cwbl dyn ni'n ceisio gwneud yma ydy ceisio sicrhau bod i uchelgais Llywodraeth Cymru o ran Cymraeg 2050 yn cael ei gyflawni. Felly, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau. Diolch Nia am y cyfieithu hefyd. Mae yna gyfle i chi gysylltu efo ni. Mae yna ddolen o ran y nodyn briffio os ydych chi eisiau ddarllen nhw yn ei gyfanrwydd. Yn amlwg, mi fydd yna gyfnod lle fydd pawb eisiau ei ddarllen nhw, ond hefyd cysylltwch efo ni. Os gwelwch yna, os oes gennych chi unrhyw sylwadau, mae yna sylw arall wedi cael ei wneud hwyrach bod y drafodaeth yma megis cychwyn, bod ni angen edrych yn fanylach ar ddarpariaeth ôl 16, a'r cyswllt rhwng ystod darpariaeth a gyrfa mewn addysg. Felly, mi fydd yna gyfle. Dwi'n siŵr bydd y Cyngor Gweithlu Addysg a'r Llywodraeth yn awyddus i drafod. Un peth arall, mae'r nodyn briffio yma yn gyngor ffurfio'r Llywodraeth, felly fydd rhaid i'r Llywodraeth ymateb a gawn ni gyfle hwyrach i drafod ymateb y Llywodraeth yn y pen draw. Felly, diolch o galon i chi, ac mwynhewch rest o'r wythnos. Dyn ni ddim ar maes yn Rhegaron, ond dwi'n meddwl bod y cyfarfodydd rhithiol yma yn y sefyllfa wedi bod yn fuddiol iawn. Diolch yn fawr iawn.